Pernahkah Anda melihat biji kapulaga kecil yang sering digunakan sebagai bumbu masakan atau campuran minuman herbal? Sekilas mungkin terlihat biasa saja. Namun ternyata, rempah kecil ini menyimpan banyak sekali manfaat luar biasa untuk kesehatan tubuh. Bahkan sejak ratusan tahun lalu, kapulaga sudah digunakan dalam pengobatan tradisional di berbagai negara sebagai obat herbal alami untuk membantu mengatasi berbagai masalah kesehatan. Dalam video kali ini, kita akan membahas secara lengkap tentang kapulaga, mulai dari kandungan nutrisi yang ada di dalamnya, 10 khasiat dan manfaat kapulaga untuk kesehatan, bagaimana cara mengonsumsi dan mengolahnya dengan benar, berapa dosis konsumsi yang aman untuk anak-anak, orang dewasa, dan lansia, pantangan atau perhatian khusus bagi orang dengan kondisi penyakit tertentu, hingga cara menanam kapulaga sendiri di kebun atau halaman rumah. Jadi, pastikan Anda menonton video ini sampai selesai, karena informasi yang akan dibahas bisa sangat bermanfaat untuk menjaga kesehatan tubuh secara alami. Kapulaga merupakan salah satu tanaman rempah yang berasal dari keluarga Zingiberaceae, yaitu keluarga tanaman yang sama dengan jahe dan kunyit. Tanaman ini banyak tumbuh di daerah tropis, termasuk di Indonesia. Bagian yang paling sering dimanfaatkan adalah buah atau bijinya, yang memiliki aroma khas yang kuat dan rasa sedikit pedas serta hangat. Di Indonesia sendiri ada 2 jenis kapulaga yang cukup dikenal, yaitu kapulaga Jawa dan kapulaga India. Meskipun memiliki sedikit perbedaan bentuk dan aroma, keduanya sama-sama memiliki kandungan senyawa aktif yang bermanfaat bagi kesehatan. Kapulaga bukan hanya sekadar bumbu dapur, tetapi juga kaya akan berbagai nutrisi dan senyawa bioaktif yang sangat baik untuk tubuh. Beberapa kandungan penting dalam kapulaga, antara lain minyak atsiri yang terdiri dari senyawa seperti sineole, terpinene, sabinene, limonene, dan borneol. Selain itu, kapulaga juga mengandung flavonoid, antioksidan alami, mineral seperti magnesium, kalsium, kalium, zat besi, serta vitamin seperti vitamin C dan vitamin B kompleks. Kandungan antioksidan dalam kapulaga juga cukup tinggi, sehingga dapat membantu melindungi tubuh dari kerusakan sel akibat radikal bebas. Manfaat pertama kapulaga adalah membantu melancarkan pencernaan. Kapulaga sejak lama digunakan dalam pengobatan tradisional untuk membantu mengatasi berbagai gangguan pencernaan seperti perut kembung, mual, dan gangguan lambung. Kandungan minyak atsiri terutama cineole dan terpinene dapat membantu merangsang produksi enzim pencernaan sehingga makanan dapat dicerna dengan lebih baik. Beberapa penelitian juga menunjukkan bahwa kapulaga dapat membantu mengurangi peradangan pada saluran pencernaan serta membantu meredakan gejala dispepsia atau gangguan pencernaan. Manfaat kedua adalah membantu mengurangi bau mulut. Kapulaga memiliki aroma yang sangat khas dan segar. Kandungan minyak atsiri di dalamnya memiliki sifat antibakteri yang dapat membantu melawan bakteri penyebab bau mulut. Oleh karena itu, dalam beberapa budaya tradisional, biji kapulaga sering dikunyah setelah makan untuk membantu menyegarkan napas dan menjaga kesehatan mulut. Manfaat ketiga yaitu membantu menurunkan tekanan darah. Beberapa penelitian menunjukkan bahwa kapulaga dapat membantu menurunkan tekanan darah pada penderita hipertensi. Hal ini diduga berkaitan dengan kandungan antioksidan dan kalium yang terdapat dalam kapulaga. Kalium berperan penting dalam membantu menjaga keseimbangan cairan dalam tubuh, serta membantu mengatur tekanan darah. Penelitian yang dipublikasikan dalam Indian Journal of Biochemistry and Biophysics menunjukkan bahwa konsumsi bubuk kapulaga secara rutin dapat membantu menurunkan tekanan darah pada penderita hipertensi ringan. Manfaat keempat adalah membantu menjaga kesehatan jantung. Kapulaga mengandung antioksidan yang dapat membantu melindungi pembuluh darah dari kerusakan akibat radikal bebas. Selain itu, kandungan kalium dalam kapulaga juga membantu menjaga fungsi jantung dan membantu mengontrol tekanan darah, sehingga secara tidak langsung dapat mengurangi risiko penyakit jantung. Manfaat kelima yaitu membantu meningkatkan sistem kekebalan tubuh. Kandungan antioksidan serta vitamin C dalam kapulaga
dapat membantu memperkuat sistem imun tubuh. Antioksidan bekerja dengan cara melindungi sel tubuh dari kerusakan yang disebabkan oleh radikal bebas, sehingga tubuh menjadi lebih kuat dalam melawan infeksi dan penyakit. Manfaat keenam adalah membantu meredakan batuk dan gangguan pernapasan. Dalam pengobatan herbal tradisional, kapulaga sering digunakan sebagai bahan ramuan untuk membantu meredakan batuk, asma, pilek, dan gangguan pernapasan. Kandungan minyak atsiri seperti cineole memiliki efek ekspektoran yang dapat membantu mengencerkan lendir di saluran pernapasan sehingga lebih mudah dikeluarkan dari tubuh. Manfaat ketujuh yaitu membantu menjaga kesehatan hati. Beberapa penelitian menunjukkan bahwa senyawa antioksidan dalam kapulaga dapat membantu melindungi sel hati dari kerusakan akibat zat beracun dan radikal bebas. Dengan demikian, konsumsi kapulaga dalam jumlah yang wajar dapat membantu mendukung fungsi hati yang sehat. Manfaat kedelapan adalah membantu mengontrol kadar gula darah. Beberapa penelitian awal menunjukkan bahwa kapulaga memiliki potensi untuk membantu meningkatkan sensitivitas insulin dan membantu mengontrol kadar gula darah dalam tubuh. Kandungan antioksidan dan senyawa bioaktif dalam kapulaga diduga berperan dalam membantu memperbaiki metabolisme glukosa. Manfaat kesembilan yaitu membantu meredakan stres dan meningkatkan suasana hati. Aroma kapulaga yang hangat dan menenangkan sering dimanfaatkan dalam aromaterapi. Kandungan senyawa volatil dalam kapulaga dapat memberikan efek relaksasi pada sistem saraf sehingga membantu mengurangi stres dan meningkatkan perasaan rileks. Manfaat ke-10 adalah membantu menjaga kesehatan ginjal dan membantu proses detoksifikasi alami tubuh. Kapulaga memiliki sifat diuretik ringan yang dapat membantu meningkatkan produksi urin. Dengan meningkatnya produksi urin, tubuh dapat membantu membuang zat sisa metabolisme dan racun dari dalam tubuh. Untuk mendapatkan manfaat kapulaga bagi kesehatan, ada beberapa cara yang bisa dilakukan dalam mengonsumsi atau mengolahnya. Salah satu cara yang paling sederhana adalah dengan membuat air rebusan kapulaga. Caranya cukup mudah, siapkan sekitar 3-5 buah kapulaga. Kemudian memarkan sedikit agar kandungannya mudah keluar. Rebus dalam 2 gelas air selama sekitar 10-15 menit hingga airnya tersisa sekitar 1 gelas. Setelah itu, saring dan minum selagi hangat. Kapulaga juga dapat dicampurkan ke dalam teh herbal, wedang jahe, atau minuman herbal lainnya. Selain itu, kapulaga juga bisa digunakan sebagai bumbu dalam masakan seperti sup atau makanan berkuah untuk memberikan aroma khas sekaligus manfaat kesehatan. Oh iya Sobat Sehat, kabar baiknya sekarang kamu sudah bisa pesan via online shop produk kapulaga kering dan bubuk, hingga bibit kapulaga yang bisa kamu tanaman sendiri di kebun atau halaman rumah. Caranya kamu bisa order di keranjang, lihat produk yang ada di pojok kiri bawah video ini, atau klik selengkapnya di bawah judul video ini. Lalu check out melalui link produk yang sudah saya sematkan di deskripsi video. Oke Sobat Sehat, next kita lanjut bahas dosis konsumsinya ya. Umumnya penggunaan kapulaga dalam bentuk rebusan, sekitar 1 hingga 2 cangkir per hari, masih tergolong aman bagi orang dewasa yang sehat. Untuk anak-anak, dosisnya sebaiknya lebih kecil. Misalnya setengah cangkir rebusan yang dibuat dari 1-2 buah kapulaga. Sedangkan untuk lansia, dosisnya biasanya sama dengan orang dewasa. Namun sebaiknya tetap dimulai dari jumlah kecil terlebih dahulu untuk melihat reaksi tubuh. Meskipun kapulaga tergolong aman sebagai bahan herbal alami, tetap ada beberapa hal yang perlu diperhatikan. Bagi penderita batu empedu, sebaiknya berkonsultasi terlebih dahulu dengan tenaga medis sebelum mengonsumsi kapulaga dalam jumlah besar. Wanita hamil juga sebaiknya tidak mengonsumsi kapulaga dalam jumlah berlebihan, karena beberapa rempah tertentu dapat mempengaruhi kondisi kehamilan jika dikonsumsi secara berlebihan. Selain dikonsumsi, kapulaga juga bisa ditanam sendiri di rumah. Tanaman kapulaga sebenarnya cukup mudah ditanam, terutama di daerah yang beriklim tropis seperti Indonesia. Kapulaga menyukai tanah yang gembur, subur, dan memiliki drainase yang baik. Cara menanamnya bisa dimulai dari biji atau dari anakan tanaman. Jika menggunakan biji,
Biji kapulaga dapat disemai terlebih dahulu di media tanah yang lembab. Setelah bibit tumbuh dan cukup kuat, tanaman dapat dipindahkan ke kebun atau pot yang lebih besar. Kapulaga juga menyukai tempat yang tidak terkena sinar matahari langsung secara berlebihan, sehingga cocok ditanam di area yang agak teduh. Tanaman ini juga membutuhkan penyiraman yang cukup agar tanah tetap lembab namun tidak terlalu basah. Dengan perawatan yang baik, tanaman kapulaga dapat tumbuh subur dan menghasilkan buah yang dapat dipanen setelah beberapa waktu. Itulah tadi berbagai informasi tentang 10 khasiat dan manfaat kapulaga untuk kesehatan, serta cara mengolah dan mengonsumsinya sebagai obat herbal alami. Meskipun memiliki banyak manfaat, penggunaan tanaman herbal tetap sebaiknya dilakukan secara bijak dan tidak berlebihan. Jika Anda tertarik memanfaatkan tanaman herbal untuk menjaga kesehatan tubuh secara alami, kapulaga bisa menjadi salah satu pilihan yang menarik untuk dicoba. Jika kamu ingin mengetahui lebih banyak khasiat dan manfaat dari tanaman obat herbal lainnya, silahkan klik playlist pengobatan herbal alami di channel ini. Dan jangan lupa dukung channel ini dengan cara like, share, dan subscribe channel Health is Important. See you on the next video.